Dímelo, dame. LOL. Mä hakkas niivisiä relva laitin. Arke nyt surma saake kõik. Ai bot veel. Nää see bot, seda nagu nii võib nende kõige proom vend. Aaaah! Üks teine vend. Meil on vampir. Vampir. Näib ikka enda mingi silverite relvadega. Mingi augne. No! Hebiil. Hebiil. Võtame P20. Very close. Kuulge, champion annab rohkem. Vaata palju vappi mul on. Ma vaatan, mis räägin.